iti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, aguli makanagtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ubing, adi na kaya ti agtumar iti agas. Agpada nga agtrab-trabaho iji abroad dagiti naganak ni Danica ug Bing. Iso ang makipagnanaod daytoy kadagiti antina. Nasulbang nga ubing ni Danica. Kayat nalatta ti mapanagay ayam iti ruar nga uray agtudtudo wenno agar arbis. Tultuladen na ngamin ti kay ayam na ani Tintin. Iti may sangal daw nga agar arbis, inawis na ni Tintin. Ama pandaagay ayam, iji balay da Sheldon. Kat. Manang, ayan ni Danica. Ay na, jakmat na sangputan dito'y balay inay. Ni, kunak nagbuy-buya iti TV. Awan mat gayam dito'y balay. Ingka man kit di birukan di balay dagiti gagayam na. Ay, napan man siguro na kay ayaman. Ay, pang birukak man nga takenkwanan. Danica! Danica! Awan dito ni Danica. Sa dino nga ta tinapanan na. Awan mo dito balay ni Sheldon. Ay, amang ano napan iti balay da Tintin. Sapay nagadayo ti balay da Tintin. Mabannog ka sumangat. Nakita kita nga gayayam dita arubayan da Tintin. Ah, sige nga Rod. Mapan ko man kitaan ijay. Nagmayat tagdigo si Titudo. Win nga, Rod. Sheldon, di mo ibagbaga nagtiwas kami ka ni Tintin iti tudo, ha? Wan, jak ibagbaga. Danica! Danica! Ni Antim day chay. Mirbirukan na ka. Sheldon! Nakita mo ka din ni Danica? Handa ka Gayam dita! Ay sus! Nabasbasa ka! Kwa? Auntie? Nagdigos ka man na ni Titudo? Kwa, auntie? Ala! Awid! Auntie? Awid ko nak! Awanan ti adu pay asao! Agawid tan! Kaasimat ni Danica. Sigurado nga ung tandamanan. Wan tani na basbasaan nagawit. Nagmayat-mat nga mintag digos iti tudo. Imay ka kumamat, Jak kayat agsakit. Apay kumamat nga sakit ka ngay. Imbaga ni tatang ko, ano agkalintuduan ka, agsakit ka. Kasta ka di? Wan, iso asyak, sa anak nga agkalkalintuduan. Sa anak mat nga agsaksakit. Kat kanayon mat nga agkalkalintuduanak. Kan may sa, jak kayat ti agtumar ti agas. Iso ajak kayat mat ti agsakit. Hatching! Ala! Apay nga aghatching akmatan. Hatching! Allah! Anya ti mapaspasamak kanya akon ngay. Hatching! Limabas na Danica dito'y balay ka ni Antina. Nabasbasa ni Danica. Nagayayam da ngamin ti tudo kani Tintin. Di mo aramiden day ta Sheldon. Talaga asaan? Naligat sakit. Napadasam mo tan tinagtumar iti agas. Ibagbaga mat kadadani ka kan Tintin. Asaan da nga agkalkalintuduan. Angam, aramidan da matlatta. Anya ti imbagakken ka, Danica? Kwa, auntie? Imbagakken ka idi asaan ka nga agkalkalintuduan. Apay adi nakdangdanggan? Italaang mat. Uray man. Kasano? Numakaptan ka iti sakit. Saan, auntie? Napigsa aktupay. Kat no nabasbasa ka unay itay. Itay auntie. Nagsukatak matan.
Auntie, mabalin ka din nga agbuya akon iti TV. Nasaysaya at pay. Ala, ingkan agbuya. Sa dino tinang biro kam kini Danica. Ay, ije balay da tintin, manang. Makadanon pa'y ijayan? Wan kat tidakas na, nagkalintudwan da. Talaga anarigatan ang mabagbagaan day tanga ubing. Nakasulsul pong. Namin ano nga imbilin ko asaan nga agkalintudwan. Aramidan na matlatta. Kasano nga no agsakit. Ala, anusan ta abagbagaan, ading ko. Anya ngay nga rod, kat intalak mat dagiti dadakkel na kadata. Danica, papanam. Mapanak ije balay da tintin. Saan ka kano mapan ni tabalayda? Taapay. Agsakit kano ngamin. Amangan no maakaran ka. Saan? Basta, mapanak ita ije balay da. Inak bisitaan ni Tintin. Pudnuti ko na ni Sheldon. Talagang agsakitak. Ay, iso anak ka ida ka dita? Wan, agpulat nga ron ti agong ko. Nasakit ti ulok. Sa anak ang makabangon. Ay, kaasi kamot, Tintin. Sa anak ang makarwara makayayam. Nagrigat gayam tag sakitan niya. Saan ang mabali na makiayayam? Di ka umasasidag kanyak, Danica, ha? Apay ngay? Amang ano makaran ka. Ay, kasta ka di? Danica, aglinong tapay. Taapay. Di mo ka di makita ng agar arbis? Umay kagit di, taag di gusta. Jack kayat. Siyak, agdi ko siyak. Nagmayat ti agdigos. Nangruna, kat pumigsan ti todo. Agdi ko sakit di. Nagmayat. Sige, aglinong akon. Ay na, manang, agsakit ti ulo kon. Nabasbasa manan ang nagawid ni Danica. Siyak tuntiong tandag itinaganak na. Auntie, Oh, apay, kunak man nagbuy-buya kay ti TV. nasakit ti ulog. Anya? Ala, dapadapam man no nabara. Nan, ay sus, nabarang agpay sumanang. Nasakit ti ulog. Anyang naramidag. Ay, kat paginanaam Ken pag tumaram iti para barang agas. Anya? Agas? Diyak kaya tiyang tumaray ti agas. Di mo matgayam kaya ti agtumar iti agas. Apay nga rod, nakawulwulwul ka. Basta diyak kayat. Diyak kaya tiyang tumaray ti agas. Pagsakitan da tintin kan Danica. Anya? Ay na, di dan to mo dumdumngag iti pananganawa da kadakwada. Dahil iti epekto tinawalwal nga ubing. Kaasi damat. Di ka pala mapapan ija ang mga numaakaran ka. Wan tatang. Oh, Danica, anya ti marikrik nang. Auntie, sana ka makangas. Nasakit pa iti ulo. Anya ti kayat mo akanan. Awan, Ay sus, auntie. nasken amangan ka tapno maimbagan ka. Diyak kaya. Uminom ka nga rod iti ado-adanom. Diyak kaya. Nasken nga rod nga agtumar ka iti agas. Ni, apay nga agsangit ka ngay. Kasano ang maimbagan ka, no di mo kaya ti agtumar iti agas. Oh, anya ngay. Napagtumar mo iti agas ni Danica. Di narod kayat manang.
No kasta nga rod. Awagam dagiti naganak na. Day tarod ti pampanunutak, manang. Ala, awagam ida, ta isuda ti makisarita kan kwa na, tapno agtumar iti agas. Uwan, Mami. Uwan, Daddy. Mga anak kon. Kan, tumarok ti agas nga itadaan ti. Sige nga Rod, Mami, Daddy. Bye. I love you. Oh, anya ti imbaga da daddy kan mamim. Mga anak ka no, Auntie. Anya pay. Agtumarak ka no iti agas. Kunak tumot ngamin kan ka. Tagsangit ka manan. Sana kun nga agwalwalwal, Auntie. Talaga asaanan, tani. Nagrigat ti agsakit kunak tumot ngamin kan ka. Maimbaganak ka di, no agtumarak iti agas. Wan talaga maimbagan ka. Anya pa'y nga'y tirumbang nga ramidak, tapno umimbagak. Mangan ka. Ken agtumar ka iti agas. Amom ka din no anya pa'y tirumbang akanam. Anya, Auntie. Prutas ken nateng. Ken uminom ka iti ado-adanom. Naawatam? Wen, Auntie. Manang, si kanti gumatang iti prutas akanon ni Danica. Milagro, no kayat nanti mangan iti prutas. Kayat nan manang. Kayat na pa yun ti agsida iti nateng. Ay, kat may mayat manin, ano kasta? Ken, kayat na meten ti agtumar iti agas. Rumbang laang, tapno umimbag. Auntie, naimbaga kon. Inak agay ayaman. Ni. Apay abumaba ka nga di takamam. Awan sakit kon. Ay na, Danica, kaimimbag mo pay laeng. Amang ano mabignat ka. Agidda ka pay laeng aging gaanaan-anay amaimbagan ka. Mailiw akon kada tintin kan Sheldon. Wen, amo ka mailiw kan kadakwada. Ngamnas kan nga agpaimbag ka pay. Manupay ngay nga aldaw. Depende numangan ka na imbag. Mabibiit ka nga umimbag no kasta ti aramidem. Sheldon, agay ayam ta. Saan ka na masakit? Saanen? Napigsa akon. Sige, agay ayam ta nga rodan. Sige. Agay ayam ta Ay na, nagragsak ti agay ayam. Talaga na imbagan ka, Danica. Wen imbagak nga rod napigsa akon. Taapay. Wen tamang mga nakon iti ado a prutas. Kan agsitsidak iti natang. Isumat lagayam anapiksa ka. Wen, Sheldon. Wen gayam. Kumusta ni Tintin? Agsaksakit pa'y laeng. Di na kayat nga agtumar iti agas. Ay, kasta ka di. Inton madamdama, pasyaran ta ni Tintin. Ibagata ang masapul nga agtumar iti agas. Kan mangan iti adu a prutas kan natang. Tapno pumigsa adagos. Kan tapno agimbagan akas kanyak. Kas makita mat, naimbaga kon. Kan sa anak tumatan nga agkalintudwan. Sinurot ni Danica dagiti nasken nga aramiden na tapno agimbag iti sakit na ubing. Kang runaan na nagtumaran daytoy iti agas para iti naan-anay a panagimbag na. Katsipod idin
Tinulad idan da Tintin ken Sheldon, ket mangandameten iti prutas ken agsidadamet iti nateng. Bueno ubing, ditan tinagibosan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.